The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih hna. 2023 Vaupi ni hra zanlei thawng chimnak caan kan phan. Tu zanlei i kan chim dingmi thawng cheukhat hna cu Chin National Defense Force CNDF nih Var sac sakhan an lak i sac vanlawng nih bomb a thlak ruangah Webula khuami pahlei khat nunnak a liam. India le Myanmar ramri ah rukru hranghrang ngai in Mizoram mi pathum a thattu hna cu kan tlaih hna tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. South East Regional Command General Myat Htet U cu sac nih an tlaih. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Chin ramkulh Falam peng Var khua sac sakhan cu nihin April ni hra zing suimilam panga hrawng in CNDF nih an va kah i sakhan cu an lak tiah theih a si. Zingka tein kahdohnak aa thawk i suimilam pahnih tluk an i kah hnu ah CNDF nih sac sakhan cu an lak khawh i hriamnam zong tam ngai an lak pinah sakhan cu an khangh. Kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi i tlaihmi zong an um tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Kamhnih kar kahdohnak ah CNDF ralkap pakhat le Varkhua bawi nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih a si. CNDF nih sac ralkap sakhan an lak hnu in Falam um sac ralkap 50 hrawng cu Varkhua lei ah an kal i sac raltuknak jet fighter zong nih Varkhua le Congheng khua kar ah bomb lungruk a thlak tiah theih a si. Tuzan lei tiang i thawng kan theih ning ah Falam peng Webula khua ah sac ralkap nih jet fighter in bomb a thlak ruangah thi le hliam an tam ngai i thi le hliam tuar zat hi fiang in theih a si rih lo nain Webula khuami pahlei khat ruak an char cang tiah theih a si. Chin ramkulh Kanpalet peng Cinduai khua cu sac ralkap nih an khangh ruangah sianginn telin khuami inn 33 an ciam tiah theih a si. Kanpalet peng Cinduai khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih April ni sarih ah khan Thankung sang um inn an khangh ruangah tualchung mi inn pakua le sianginn hmun chung um inn hnih lengah siangcachimte umnak inn hnih an ciam tiah theih a si. Thankung sang um tualchung mi hna cu sac nih nawlngeihnak an lak hnu in ral an hrial i ralhrial khem ah an umnak kum hnih tluk a si cang tiah theih a si. March ni 22 ah India le Myanmar ramri hmun pakhat ah ruru hranghrang ngai in Mizoram rammi pathum a thattu hna cu CDF Mindat nih an tlaih khawh cang hna tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. CDF Mindat nih cathanh an chuahmi chungah Mizoram mi pathum hna thahnawnnak an tonmi kan theih tikah kan lung a ṭha hrim lo. Thah an ton ruangah Myanmar ram in Mizoram ah ralzaam in a ummi hna le Mizoram mizapi karah i hmuhthiam lonak zong a karh tiah an langhter. Lainawngtu hna cu kan tlaih khawh cang hna i biadik a langh khawh nakhnga kan tawlrel cuahmah lio tiah an langhter chih. Lainawngtu hna hi an min langhter a si lo i zeitik ah dah an tlaih hna ti zong an langhter lo. Nihin April ni hra hi Arakan Army AA an dirhnak kum 14 a tlin camtuak a si i hi kum 14 a tlin camtuak ah hin NUG runvennak zung nih AA cu lawmhpinak ca an kuat hna tiah theih a si. NUG runvennak zung nih AA hriam an tlaihnak kum 14 tlin camtuak i ca an kuatmi chungah Yakhan ralkap hna le Yakhain mizapi nan dihlak caah thlaza kan in campiak hna. Yakhain mizapi nih mahte uknak, mahte khuakhan lairelnak le mahte i tawlrelnak nawl nan ngeih khawhnak ding i hriam nan tlaihnak kum 14 a tlin camtuak nan phak khawh caah kan in lawmhpi hna tiah an langhter. Cu pinah kum 14 hriam nan tlaih chungah nunnak, inn le lo, ngeihchiah chawva le pum tlamtling lo tiangin ram le miphun caah Yakhain ralkap hna le Yakhain mizapi nih nan peknak cungah kan in upat hna tiah an langhter chih. Sagaing ramṭhen Butalin peng Tayotaw, Kukusu le Yunghlekung khua ah sac ralkap 50 hrawng rallam an sial i April ni riat zinglei suimilam pariat hrawng ah khuami inn hna cu an khangh ruangah inn 61 an kaang tiah theih a si. Yunghlekung khua in inn 40, Tayotaw le Kukusu khuahnih fonh in inn 21 an ciam tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Yunghlekung khua ah April ni sarih ah khan zan an riak i a thaizing April ni riat ah khua cu an khangh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Yunghlekung khua cu chungkhar 700 hrawng umnak khua a si i Kukusu le Toyoto khuahnih fonh in inn 300 hrawng an um ve. Ramchung in a kangmi cazin a khawmtu Data for Myanmar nih a langhter ning ah Sac nih nawlngeihnak a lak hnu kum hnih chungah Sagaing ramṭhen in inn thong 47 778 a kaang cang tiah an langhter. Nichuah thlanglei um sac ralkap headquarters South East Regional Command ramṭhen uktu General Myat Thet U cu cunglei nih ṭuanvo pekmi le nawlpekmi a ngeih lo pinah a daithlan ruangah Min Aung Hlaing nih dantatnak a pek tiah theih a si. March ni 25 lio Myawaddy thil luhchuahnak zawn kahdoh ruang le March ni 28 KNU Brigade 5 hmunram i sac ralkap an sunghmi kongah South East Regional Command ramṭhen uktu General Myat Thet Oo cu a rian in an phuah i a sualnak an kawl cuahmah lio a si tiah theih a si. South East Regional Command ramṭhen uktu General Myat Thet Oo cu a rian in cunglei bawi nih an phuah i Karen ramkulh le Mung ramkulh kahdohnak ah sac ralkap a thimi an tam tuk pinah sakhan zong an sungh ruangah atu bantukin dantatnak an pek hi a si. Cunglei nawlpekmi a ṭuan khawh lo ruangah an tlaih tiah Khitit Media nih an langhter. Sac nih nawlngeihnak an lak hlan ah General Myat Thet Oo cu ṭatma 77 Brigadier rian a rak ṭuanmi a si i 2021 February thla ah Northern Military Headquarters ramṭhen uktu le 2022 August thla ah South East Regional Command ramṭhen uktu rian ah a kaimi a si. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in nawl hna.